Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor tini nang buskang wo khupo kta khe ang phnuh ni hing choung. Miya khe yo chung nung ou wok ni bthi kaham khe ye 7 month bai khe ye wok 60, 70 kilo kau hing ye chung si ou. Abo dei no tini yo tre product training tini yo Kanchanpur Milon Songho Club ni uklau office wo, tini yo uchih ha abo product ni abo bthi ni tui ye training khe ri ha. Boro wo mai yag phaiphi yo, bromnang Doctor Sason Reang, akhe tre bini senior rao bo bthi ni tui ye brang tini yo training khe ri phi ou. Bodei khe no buskang wo kuai rao bekhe kai ye, bthi ri ye, kuai phaha ni bsa bthi ri yag nai, brekhe ham ri yag nai, brekhe thai ri yag nai, bo bthi bai khe organize bthi safe khe mani baoh panda wo joto lugo ni buskang wo khe bono tini yo product ni training khe ri phi ou. Abo dei bai no tini yo BBC bazar wo khe boro ni joto suh bthi nangmo no nang pai ye lamai ou, bo video ni screen no contact number ri ye tuimo bai khe brang bai krungmai ou. Akhe abo mangthaoh phi ya, khnai yo somoi bai jora kthamo dei ong khe senior doctor bromnang Doctor Bimol Reang, bung brouh ni bingtai biaji biaram nai ni baoh panda wo bung phaiphi nai. Bodei khe ye samung juda juda khe samung kaham tang ye tong ou, salboi wo se tini yo samung kaham tang ye tongmo nuh phi ou. BBC bazar wo joto suh nangmo ni bthi rao mai nai. Akhe rubber ni brekhe kai yag nai, brekhe khe nai, brekhe bthi ri khe abo rubber mtoi gbang khe mai nai, DRC nang bekhe ong nai, himba satong watoi ong haing khe taoh dei ni somoi yo khe, taoh ni bo jora wo khe rubber ni DRC kom ong ye tong ou. Abo DRC no bekhe gbau ri me nai, bekhe mtoi gbang mai nai, DRC brekhe mai nai, abo ni bo bthi ni tui ye tini training khe ri mi se. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, tre video kta mai sanai baoh panda wo bo channel bai krung ye tong di.